akong drag. Tulog. Sana. Sige. Luwag di akong drag. Luwag? Akong gipugga na lang gud. Ako na ako nahugti. Kabuang. Gali, wala nakabila. Lord. Kuha lang Lord. Sana. Wala ba? Di ba makita? Puyo naman siya, no? Oh. Suno. Or, di ni dugso. Gabi itong dugso. Suno ni. Na. Dugso. Baba. Alright. Thank you, Lord. Pagkakapoy. Ito ba tayo taga? Alright, fourth catch of the day. Woo! Time check. 10:25 with my boatman, Boss Totong. Tasog si Mod. Tugso. Angelina Jolie. Woo! Thank you, Lord. Na si Boss Jai dito, nakatangigi po siya. Congrats, Boss. Boatman niya si Boss John Kalibo. With my boatman, Boss Totong. Thank you, Lord. Yes!